Hornbill TV itya DUCCF laga press conference te ahina ase, aro aji DUCCF pra Dimapur te tinta key issue laga opor te tahan question kuri kena aji press briefing di ase. Dimapur te system te hisab te naja laga tinta issue tu hoile, ekta tu hoile DMC khan pra alop age din te sob business establishment aro dukan khan te fire extinguisher tu compulsory mandatory rakhibole laga itu order ula opor te itya DUCCF khan pra DMC khan fire department ke bi itu consult kuri kena hi itu compulsory kuribo laga bi tahan itu ekta koi kena ase. Itu laga opor te itya next issue tu hoile tu PMAY Housing for All, itu urban central government pra below poverty line khan ke itu ghor banabole scheme dia laga itu councillors khan pra tai khan khushi khushi nijor bosti manu, nijor ghor manu ke itu laga scheme bi dia nimite aro itu colony gaonbura aro chairman khan ke consult nakuri kena khushi khushi dia laga opor te bi itu ekta sawal uthai kena ase. Aro itu opor te parking tax, itya Dimapur te, Dimapur town bitor te municipal te parking tax dia laga tu kunba individuals khan ke itu contract basis pra di kena chula laga opor aro parking tax itu double loa laga itu laga opor te bi itu tai khan nakurile bhal hobo koi kena itu DMC laga opor te bi itu tai khan aji press conference te koi kena ase. To ahibi, itya itu laga details sai lobo. Thank you, media fraternity. Aji amakhan DUCCF, Dimapur Urban Council Chairman Federation, comprising of 97 colony in around Dimapur. Amakhan public laga grievances ki ase, nohole bi department te kam kura homoi kunba grievances ulaise koile etu public laga he mandate loi kena amakhan etu ani thake. Aji bi amakhan media friends khan kiman jon ahi dise, bishi khushi pa jana di ase. I, on behalf of DUCCF office, apuna sob ke salam janai di ase. First of all, ami kobole mon ja toh, amakhan aji tinta point raise kuribo. Number one toh hoile toh, amakhan 22nd this month, etu amakhan DMC para kuntu fire extinguisher etu distribution laga etu koise. Amakhan 22nd te etu press release bi ekta di dise. Etu laga ekta. Second point toh hoile toh, amakhan urban etu Housing for All kuri kena etu municipal under te kuntu ase, etu laga olop nubungja laga olop etu bi highlight kuri dibo. Aru third toh hoile toh parking tax. Parking tax toh uthai thake, hoile bi tate kinika utilize kuri ase, etu laga olop amakhan jankari lobole mon ja nimite aji media laga opor te ahise. Ami age te koa nishina, amakhan DUCCF 22nd te ekta press release dia te, dia homoi amakhan department nohole bi municipal against te ja nohoi, hoile bi ekta niyom moti ase, kam kuribole laga tarika ekta ase. Etu nimite fire extinguisher toh hala toh hoile toh public safety nimite ase, bishi bhal ase. Aru amakhan kun logot bi apoti kora nohoi. Hoile bi etu amakhan bhal para saise koile order din press release te dia hisab te etu fire and emergency service etu taikhan he rightful authority ase naki, enika bi bhabana kura hisab te etu amakhan kuntu installation kuri ase, etu opor te amakhan jankari loi kena, etu amakhan installation toh dise koile bishi bhal hobo naki kuri kena, etu hisab te amakhan juntu press release te dise, etu hisab te he amakhan etu media te bi loi ani ase. Thank you, media person. Moi etia urban na? Yes. Urban development la te Housing for All koi kena central pra etu scheme tu ahi thake, hodai sal ahi thake. To this time tu ami khan Isor morom para municipal khan ahi kena elected body ahi jaise. To bishi bhal hoi kena jabo ne ki enika bhabi thakse. Hoile bi sob etia ami khan sabi, sir para koa nishina ami khan 23 ward ase, tate 97 colonies. To tate councillor khan kiman ase, ami khan etu tai khan ke, ami khan ke chairman kamra ke dibi koa nohoi de etu tu. Hoile bi etu janibo lage ami khan sob manu eki nohoi, councillor khan bi ami khan bi huni thake. Kunba tu jai kena kamra aro chairman khan ke consult kuri kena kinika jabo lage etu kam kuri thake. Hoile bi tate sabi, tai khan 23 councillor ase de. Etu ami khan etu government nominee de nadali kena 23 councillor ase. To tate ami bhabna to 70% nisina to ami khan gaonbura aro chairman khan ke consult nokuri kena khushi khushi tai khan opor para ki kuribole ase etu kuri thake. Etu ami khan eku bia pai nohoi hoile bi in future te enka kuribole najabo karne ami khan etia press te media khan ke koi di ase. Etu sabi, tai khan tu election kuri kena jai kena ahi ase. Hoile bi ami khan grassroot level te ami khan chairman gaonbura khan jai thake to. Colony te etu tu below poverty khan laga scheme ase de. Etu tu thaka manu laga nohoi, etu tu wo sob manu jane ase etu scheme tu. Etu karne chairman gaonbura para tu colony te kun dukhiya ase, kun below poverty ase, ami khan jani ase to. To moi khan ke nokoi kena etu khushi khushi kura karne ami khan etu in future te eneka jhamela nohobo karne, eneka khushi khushi nokuribo karne, etu tai khan ke against kura nohoi. Sob manu councillor bi sob eki nohoi de, kunba kunba para eneka howa karne ami khan etu raise kuri ase, etu question tu etu para in future te eneka nokuribo lage. Colony te kun ki dukhiya manu ase ami khan jani ase to etu tu. Etu scheme etu uthani koa nisina thaka manu laga nohoi, nathaka manu laga ase to etu tu. Ami hunise, koise, tai khan koise, ekdom rightful manu ke dibole ase koi ase, hoile bi ami khan bi colony te thaka manu ase, colony chairman ase, kun khan ke di ase, ki jane ase, ami khan bi huni ase to, dikhi ase to. Etu para etia to sob tai khan councillor khan to ami khan bishi khushi pai ase. Jowan khan ahi kena kam bhal para kuri ase. Hoile bi in future te eneka khushi khushi najabo karne ki ki hoile bi bhal hoile bi bia hoile bi ami khan chairman aro gaonbura khan ke milai kena bhal para consultation kuri kena colony te ki ase etu mili kena kotha kuri kena age jaile bhal ase. Aro ekta kotha ase, tai khan kurise hobola hoile bi ami khan laga bhabna tu tai khan councillor khan bi enka scheme aha time te tai khan nijor bhitor te bi meeting kuri kena kotha kuri kena sob equal ward 23 te ase, sob equal hisab para tai khan jabo lage. Kunba tu bhal para kuri ase, kunba tu khushi khushi jai ase, enka tu nokuribo lage. Tai khan bhal para meeting kuri kena etu kinka kuri kena nijor colony, nijor ward bhal kuri kena jabo lage. Etu meeting kuri kena age jaile tu bishi bhal hobo. Ami etu koa tu tai khan ke against kura nohoi, hoile bi in future bhal para mili kena age di jabo koa karne ami etu kotha kuri di ase. Etia etu ami koa tu kunba laga sabi, tai khan 23 councillor ase. Kunba thik nokura khan tu tai khan bhabi thake to, "Eh, etu tu ami ke koi ase," bhabi thakibo. Hoile bi etu tu ami in general te koi ase, kun ke bi personal te koa nai. Etu kun bhabi kena etu ami ke koi ase bhabi kena koi bhabna kuri thakile to tai bi piche te din future to budli kuri kena bhal para ahi kena colony manu logot, chairman gaonbura khan logot mili kena ki ki development hoile bi age di jaile Dimapur tu bhal para develop hobo, shanti hoi kena jabo koi kena ami short para etu koi di ase. Yate etia tu Dimapur te ami khan bi DMC etia member bi thaki loise. Etia yate ami khan DMC thaki jaise. Ami khan chairman khan tai khan ke overtake kura laga kotha nohoi. Hoile bi ami khan toh grassroot laga leader ami khan. Public laga grievances ki ase ami khan logote etu ahi kena report di ase. Hoi, councillor khan bi tai khan laga part ase. Tai khan bi tai khan laga part toh tai khan bi kuri ase. Nakura laga kotha nohoi. Hoile bi bishi bhag toh tai khan councillor nohoi kena ami khan council logote bishi ahi thake. Eneka kuri dile bhal asile, eneka toh kurile bhal asile, eneka koi kena ami khan logote bishi ahi. Etia ami kobole thaka toh Dimapur te parking tax laga. See, ami khan parking tax te, parking tax loa para ami khan nalobi laga kotha nohoi. Hoi, ami khan Indian country, ami khan country te bi sob jaga te toh, sob city te parking tax loa laga eneka bi nai. Konoba konoba jaga te eneka loi thake. Ami khan complain nai. Dimapur municipal area te parking tax loa toh ami khan etu complain nai. Hoile bi etu parking tax loa toh etu utilize kuribole toh ami khan janile bhal. Ki karne ase koile etia ami khan Dimapur city te parking tax toh uthai ase. Number one, etu complain thaka tu ekta parking kuri kena, ekta jaga te parking kuri kena tax tu loi. Etu tax tu kati de. Hoile bi aro ekta jaga te, ekta area te jaise koile tate bi tax tu kati bole, tate bi complain ahi jai. Aru etu tu alag alag jaga ase, etu district etu katibo lagibo. Eneka bi ahi jai. Etu public para complain ahe. Etu karne ami kobole mon thaka tu number one tu parking tax hoise koile 1 hour bi, 2 hour bi, yate kota kota Deluxe Point, Deluxe Point te jai kena gari tu park kurise. Tate kiba kam thaki kena ekta jaga te jai kena ahise. Time tu over hua nai. Ekta jaga te jai kena kam karne ekta jaga te parking kuri ase. Tate parking tax tu nakatibo lage. Etu nakatibo lage tate tu. Etu karne, etu bi ekta ase. Aru ekta tu, ami DMC khan logote, respected DMC khan logote request kuribole thaka tu, ami khan parking tax utha tu hoile tu, etia Dimapur laga town tu kiman letera hua ase, kiman garbage para bi bhorta hua ase, aru unhygienic. Public footpath hoile bi unhygienic ami khan area te, ami khan laga Dimapur te. Etu karne, etu khan bi kuribo lage. Hoile bi parking tax utha tu khali ekta parking tax uthai ase, parking laga spot tu, jaga tu he, etu ami khan maintain kuribo, eneka laga kotha nohoi. See, etia ami khan Dimapur Municipal ami khan laga jurisdiction te. Etia pani giri ase, ami khan town te birabo napara hoi jai ase. Rasta bonai ase koina sob pothole hoi jai. Ami khan 3-4 mohina laga rasta bonai ase. Rasta hoile bi ami khan maintain kuribo lage. Parking tax te ahi ase koa tu tate cholabole nohoi kena, tate etu parking tax e sabo, eneka laga kotha nohoi kena, kot kot te sabole ase, kot kot te maintain kuribole ase, Dimapur Municipal area te tu maintain kurile bhal. Aru ekta ami khan kobole thaka tu, etu parking tax utha tu hoile tu contract system nadile bhal. Contract system nadile bhal. Kile mane, etia DMC te, DMC laga employee kiman ase? To employee khan to kote cholabo? Etu khan parking tax te hoile to nije DMC staff para cholai kena aro fund khan bi etu nishina bhal para utilize kurile ekdam khushi hobo. Etu karne ami khan etu khan nishina apuni khan media khan logote ami khan bi etu public laga grievances ki ase etu ani bole aji ahi ase. Aru ekta last ami kobole mon thaka toh, sabi, ami khan Naga manu khan, dusra bi ase kintu Naga manu khan election chutu hobi dangor hobi, election ahise koile poisa, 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 poisa. Candidate khan poisa, poisa kiman phelai ase. Ami khan etu para DMC laga election ahise, candidate khan crore crore phelai kena ase. Tai khan bi etu recover kuribo toh. Tai khan bi, tai khan kamai kena rakha toh sob phelai dise, pani te phelai dise, tai khan bi etu recover karne tai khan bi etu bisaribo toh. Ami khan poisa phelabo dia nai koile te tai khan bi ami khan laga jaga te ami khan bi develop kuri dibo toh, town toh develop kuri dibo toh. In future te hoile ami khan Naga manu janibo lage. Hote ami khan aji DMC laga election loi ase. Ami khan councillor khan ke galti na dibo lage. MLA minister bi galti na dibo lage public khan. Ami khan para he jor kuribo dia ase de. Ami khan para he jor kuribo dia ase. Ami khan public para he jor kuribo dia ase. Ami khan bola ami khan public khan sida thakibo lage. Etu karne ami khan bi DMC khan logote hodai coordinate kuri kena kam kuribole mon ase. Aru councillor khan logote bi ami khan bi hodai coordinate kuri kena kam kuribole mon ase. Etia tak toh, hoi, konoba jaga te napuncha la thakibo. Hoile bi councillor toh konoba toh council logote etu korile kineka hobo, etu ena korile kineka hobo, eneka hoda hodi bi ase, etu nishina. Etia ami khan laga ekta former speaker koa nishina, development karne hoile bi, public laga benefit karne hoile bi, kiba project eneka ahishe koile toh, ek bar sitting kuri kena, DMC khan toh, staff aro toh councillor khan toh sitting kuri kena, kineka kurile etu project toh success hobo, etu kineka kurile bhal hobo, eneka sitting kuri etu discuss kuri kena, public logote na pongcha khan ke pongchai dile, ami khan bi as a grassroots level leader, ami khan bi etu bishi khushi pabo. Aji ami parking tax laga opor te etu olop koi ase. Thank you. Overall, tate ami ekta supplement kuribole mon ja toh, etu ami laga vice president duita para, juntu parking tax aro Housing for All laga, etu needy people khan nupongcha nimite, etu tu stakeholder logot mil milap kuri kena, etu cooperation thaki kena, etu laga manu ke pongchai dile bhal hobo na ki, etu laga awaz tu uthai dia ase. Tate eku otherwise nai. Oi, kunba councillor tu hoile tu bhal kam bishi kura bi ama khan jankari bi pai ase, aru enika taikhan logot bi mili kena jai ase. Hoile bi kunba ward te tu hoile tu enika nupongcha laga etu shortcoming bishi thake. Etu nimite he, etu kun laga te bi ama khan apoti kura laga nohoi, hoile bi in general, as former speaker para koa nishina, ama khan etu laga part te etu koi di ase. Aru first ami apuna khan ke koa nishina, fire extinguisher laga tu ama khan etu bishi bhal para bhabana kurishe koile, etu ama khan press statement dia nohoi kena letter bi ama khan IG tak pongchai dishe. Aru etu rightful authority tu hoile tu fire department aru emergency service laga ase. Etu nimite nijor laga kam tu jani kena ama khan action streamline te kam kurishe koile bhal hobo na ki kuri kena, etu kun laga against te bi nohoi de. Hoile bi in near future ama khan etu eki logot hath mili kena kuribo nimite etu he koi dia ase. Ama khan DUCCF tu hodai ama khan DMC logot cooperation dibole ready ase kurina etu bi janai dia ase. Yate ekta chutu supplement kuribo mon ja tu, age te ami khan VP koa tu parking tax loga. Etu hourly basis la tu ifale Deluxe Point te kotha kotha parking kurise. 2 hours laga etu slip katise. 2 hours la slip kata te 2 hours complete nahoi kena aru etu manu tu kotha kotha jai kena City Tower te aru park kurise. To tate dusra aru ahi kena parking laga tax katibo kore. Etu sob contract basis dia nimite hoi ase de. Asol tu etu contract basis tu nakuri kena ekta he kuri di kena etu 2 hours la tu maintain kurile bishi bhal hobo neki koi kena etu bi janai di ase de. Etu Urban Housing for All laga scheme toh, ami olop example dibo paro, etu kina kurina misuse kuri ase etu laga scheme. Ami khan Thank you. Etu nai, misuse kura nai, taikhan kam tu kuri ase. Hoile bi beneficiary pabole thaka manu taikhan jani ase na nai? Najane. Etu ami khan grassroot level te ami khan sob dukhiya manu kun ase, below poverty manu khan kun ase to. To moi khan chairman gaonbura khan ke consult nokuri kena taikhan khushi para etu bhag kuri dia tu, etu nimite koi ase, taikhan etu misuse kurise koa etu tu kura nai etu tu. Taikhan bi kam tu kuri ase bola, hoile bi moi khan ke bi uthi kena consult kuri kena colony te ki manu kun tu beneficiary hobo, below poverty kun ase, etu ami khan ke bi huda hudi kuri kena mili kena jaile bhal ase koi ase, nohole tu moi misuse kurise etu tu koa nai. Hoi, sob councillor tu enka nokore, hoile bi etu housing laga benefit, etu beneficiary laga tu nasai kena, etu ami sida sidi koi ase de. Nijor manu ke bishi bhag kuri thake, enka tu nokuribo lage. Ami khan ke hudi kena colony te kun beneficiary hobo lage, below poverty ase, etu khan ke saath dibo lage. Etu bia nabhabi hoile bi ami laga favorite ki ase, kun ami ke modot kuri dise, etu sai kena kam nokuribo lage. Sob manu eku nohoi, hoile kunba tu enka hisab para kam kuri ase, to enka system tu nochalaile bhal ase. Ki mani etu tu below poverty laga ase to, etu loi kena apni laga supporter, ami laga supporter ke etu kagos di thakile tu nohoi, etu tu form apni khan bhag kuri kena apni khan nijor etu submit kuri thakile nohobo to. Etu para morom kuri kena in future etu every year ahi thakibole ase. etu para in future te enka nokuribo karne, apni laga supporter hobi, supporter nohobi, hoile bi colony te below poverty kun ase, etu khan beneficiary etu khan ase, tai khan ke sai kene dibo lage. Ami khan koa tu etu ase, etu para etu tate para etu favorite najabo lage, ami laga etu supporter ase, etu najabo lage. Hoile bi kun beneficiary ase, aru etu tu colony te below poverty kun ase, etu tu chairman aru gaonbura khan jani ase to. Etu para morom para ami khan ke consult kuri kene kun ke dibo lage, nidibo lage, etu tu in future, this time tu jaise jaise hoise, hoile bi etu in future tu enka nokuribo karne ami khan aji tu etu janai di ase. Thank you. Sorry, ki laga? Parking. Se, tate ami khan contract system nohobo lage, tate aha toh hoile toh. Jodi etu contract system nohoi kena, etu DMC department para etu cholaishe koile, kiman tate revenue ase, tate DMC te ahibo toh. DMC office te ahibo toh fund toh. Hoile bi ei contract system ketia hobo? Se, tate 20 rupees te 10 rupees toh bahar te jai. Only half, 50% te office fund te ahi jai. Etu karne contract system nohoi kena etu department para he cholaishe koile, parking tax laga toh department para he cholaishe koile, tate benefit bishi thakibo. Aro kote tate, kote toh kam kuribole ase, kote kuribo nai, etu khan toh DMC khan bhal para jani lobo. Contract dishe koile, contract khan toh hoile toh poisa toh collect kuribo, tai khan laga part toh loi kena poisa toh, the rest toh DMC laga ki ase toh di kena tai khan toh jai jabo. Tai khan kote ki kuribo, ki nokuribo najane. Etu karne ami khan koa toh hoile toh, yate hoile bi etia toh DMC khan khali parking tax laga nohoi de. Dusra te hoile bi ami khan bara tak toh contract system loi kena DMC staff para kurile bhal ase koina ami khan toh, ami khan la request etu ase. Fire extinguisher la regard te DMC la notification paisa, etia toh enforce kurishe, and all business establishment, shopkeepers khan ekta fire extinguisher rakhibo lage koina. To DUCCF para kina koise that public should now comply with DMC or with ami khan bi utaishe, if the fire services khan logote consult kurishe na kura nai, protocols follow kurishe na kura nai, na shopkeepers khan compulsory kuribo lagibo etia, just because etia DMC para koa nimite. Na, etu ama khan fire extinguisher laga toh ketia kobo? Etu toh hoile toh public safety nimite ase, etu toh bhal kam kuri ase koina ama khan toh bhabana kuri ase. Hoile bi nijor laga protocol ekta ase. Etu hisab te he streamline te department duita bi kenika kuri kena streamline kuri kena tate safety measure toh kenika sensitize kuribo lage. Nohole bi public ke kenika educate kuri, etu system sob ase toh. Etu nimite etu khan sob streamline kuri kena kurile hi bhal hobo na ki, etu koa lagai ase. Few months back, DMC para, they were selling fire extinguishers also. Few months back, DMC was selling fire extinguishers. And then few months back, one of the biggest godown of fire extinguishers was burned down in July as well. Supplier. So, and now enforce kuri ase. So do you think there is something that is there, something also enforce kura, or should the public also get their own fire extinguisher? Nijor para ani na rakhibole na, etia alag enforcement kuri ase to buy from DMC. Regarding that, I would like to say one thing. If I'm not mistaken, it seems this year, during the renewal of all trade licenses, that time they were giving the fire extinguisher along with trade license renewal, okay? But in some colonies, I've heard that the fire extinguishers were no more. I mean, I think it got short or something in the DMC that some traders didn't get the fire extinguishers when they came for the, yeah, renewal of their trade licenses. So now, what they are giving in the notice is that if they go for a thorough checking and if fire extinguisher was not found as per the, in the shops, then they will penalize according to that they were saying. But they have not said that any shopkeepers who have not got the fire extinguishers can come and, yeah, buy it from the DMC, or they can avail it from elsewhere. I don't know, but they have not given that notice, it seems. I've not seen it yet. So that, I think DMC should clarify on that also. That's what I want to say. Members khan, from the vice president and other members, tahan pra ekta iman dangor tinta points te kotha kurishe. And then especially in urban housing and fire extinguisher and parking tax laga opor te. So we want to know also, yes, tahan pra explain kurishe, ki ase, hoile bi, will it change, do you think, if by just speaking DUCCF, do you need the support of other CSOs or any other bodies also? Because this seems to be rampant in the DMC. They're not coming in the positive light. Yes, thank you. See, what we want to express from the DUCCF is that this has been a major, major concern, major questions all the time from our public, okay, from across all the colonies also. Parking issue, then comes with the housing issue. Housing was there before also. Now also it has started, but I feel that somewhere down the line, I think our councillors has not done little bit of justice, to say you frankly. Today they are made councillors by elected means. Tomorrow they will not be councillors. They may retire or there may be some other new, you know, eligible candidates to be a councillor. But our grassroots, this is the platform where we are voicing for development, for stressing into a lot of things. Right at the moment, these key issues that we have, our members have said, it's on a burning issue. It's been there from before. So parking is in contract system. We desire that this parking, whatever collection has been taken, that the collection should be given to the municipality, not as contract basis. To etu poisa pra tahan bi collect kurine to develop kuribo paribo hola. Khali etu sanitation tax pra ami khan DUCCF pra aro GB pra last time rukha nishina etu pra enia nokuri kena parking bi tate etu common laga pool te jai kena development karne use kuribo paribo to. That is what we want to express to our municipal. And coming back to the housing thing also, like our members have said, see, all elected councillors are elected councillors, whether from party, whether from independent. They also, they got, we know that limited forms was given, around 15 forms to every 23 ward councillors. Tahan bi sob ke dibole napare hola. Ami khan public khan ke bi yate itu platform pra biya bi napabi. Aru bi ahibo chance, apni khan bi pabo. But moi khan as a grassroots leader, as a chairman GB, milai kene kam kuribo lage to, councillor khan bi. Ami khan ke mati kene nijor nijor laga ward hisab pra mati kene bohi kene, cho, apni khan bi duita tinta nijor colony te dukhiya sukhiya manu laga ghor thik nathaka khan ke bhag kuri dibi. Koile to ami khan itu hisab pra moikhan justice pra kuri dibo to. But some ward has not done that. Don't do like that. We have to work together. Dimapur belongs to everyone, okay, who are living as a Dimapurian. We want to make, last time also in my statement, we want to let Dimapur grow. We all are trying our level best. We are just pressure groups. We'll continue to pressure municipal. They should not take it otherwise. And we want a healthier environment to live. All of us. Today, whatever we voice is for the young generations who are coming after us. That is why we want, we are not saying they are perfect. There are a lot of loopholes. There are a lot of understandings to do. But cooperation is very important. They are the authorities, not us. But if they consult with us and coordinate with us also, that will be very good. That's what we want to spread a message through this platform. Thank you. This fire extinguisher case about enforcing it to different shops and business establishments. So now, of course, itu bhal karne kuri ase for every shop, and then mohan la bi bishi bar fire, there's so many cases of fire incidents. If it's for the benefit, do you think, sir, that how is this a business now? So, for them, for the DMC, if it is for the benefit and they have allowed anybody to get their own fire extinguisher, is there something different in this? See, in Dimapur is the commercial hub. It's a cosmopolitan city. We have around 5, 6,000 shops, maybe I think 10,000 shops. Okay. So, coming back to this fire extinguisher, maybe municipal has, Municipal Act can have its own binding law. We have read it also. We know it. But there is a separate department. Fire and Emergency Department is there. They have not been consulted. The department should be consulted, and the department together, they should work together. Why municipal is taking all the responsibility? We question ourselves. We're not against them, but they should do proper consultation, and they should let the public, tell them how to use the fire extinguisher. Ene loi kena fire extinguisher tu di kena dukan te rakhibi koile agun jula time te tai kina fire extinguisher cholabo? There's a question like that, na? These are sensitive issues. Some fire extinguisher burst also. So will they take the responsibility? That's why there is a fire safety department. Takhan lote consult kuri takhan pra itu janai dibo to public ke kina. That is only we are saying. They want to sell, they sell. It's okay. But they should also cooperate with the fire department. We have written to the IG, and we have already known that they have not taken any permission also. But municipal also should, if it's under municipal, they also, that department is separate, na? Now, for example, I will just say one example. Urban laga rasta te municipal pra rasta banabo koile naparo to, urban department pra tahan bi jabo lage to. National highway la department hole to national highway la hisab pra jabo lage. Department nijor alag alag ase to. That is what we want to stress on it only. Thank you. Thank you.